Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Медводз висьтала колана юӧр. Коми Республикаса правительство вӧдитчӧ став ресурсӧн, мед видзны республикаса экономикалысь зумыдлун. Телевизор экранъяс вылын эмӧсь телепон номеръяс, пӧсь линия уджалӧ лун и вой. Предприятиеяслы пӧсь линия — тайӧ Коми Республикаса экономика сӧвмӧдан да промышленность министерстволӧн телепон номер. «Менам бизнес» шӧринлӧн пӧсь линия ичӧт да шӧр овмӧсъяслы, кӧні артмисны геополитика вӧсна мытшӧдъяс. Казьтышта, миян уджтас мунӧ и радио, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь, сэні жӧ позьӧ сетны ассьыныд юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы. А верманныд и телепоннад индыны QR-код вылӧ, кӧні буретш телеэкран вылын да петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс WhatsApp пыр. Телепон пасйӧма телеэкран вылын тшӧтш. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтіс челядьлы да том йӧзлы республикаса шӧринын уджалысь Елена Рассыхаева. Видза оланныд. Видза оланныд. Кӧсъя, Елена, юалны. Ті отсаланныд том йӧзлы да челядьлы пырӧдчыны грантъяс босьтан уджӧ. Висьтыштӧй, пожалуйста, кыдзи том войтырлы босьтны грант? Медым том войтырлы босьтны грант, медводз колӧ думыштны, а мый вылӧ тайӧ грантыс колӧ. Да. Кутшӧм идея, кутшӧм мӧвп, кутшӧм окоталун том мортлӧн эм, мый сылы окота вӧчны. Сэсся гӧгӧрвоны, мый сылы колӧ деньга, сьӧм та вылӧ. Сы вӧсна мый уна идея, уна мӧвп позьӧ вӧчны и сьӧмтӧг. Вот кор гӧгӧрвоас том мортыс, мый сылы колӧ сьӧм, сійӧ вермас нин пырӧдчыны грантовӧй конкурсӧ. Миян грантовӧй конкурсыс эм ӧтик зэв ыджыд грант конкурс, тайӧ Росмолодёжьлӧн грантовӧй конкурс, и буретш ӧні тайӧ конкурсыс нуӧдчӧ. Россияса тшупӧдын. Россияса тшупӧдын, да. Да. Кыдзи тайӧ артмӧ? Вот мый колӧ вӧчны том мортлы, шуам, медым гижны грант? Вот мый колӧ мӧвпыштны, мый сійӧ кутас вӧчны, да? Кутшӧм тайӧ лоас удж, да? Мый вылӧ вермасны сетны сьӧм? Сьӧмсӧ вермӧны сетны уна тор вылӧ. Эм 15 номинация таво и зэв уна направление, 15 направление. Кольӧм во серти тайӧ пӧшти кык пӧв унджык, сы вӧсна мый кольӧм во вӧлі ӧкмыс номинация. Тавосянь 15 номинация, и быд номинация серти позьӧ лӧсьӧдны проект том мортлы. Любӧй, ме чайта, мый уже любӧй мӧвп, любӧй идея позьӧ матыстны кутшӧмкӧ номинация дорӧ, лӧсьӧдны тайӧ номинация серти заявкасӧ. Буретш ті таӧн отсаланныд, да? Да, ми таӧн отсалам, ми вермам висьтавны, кутшӧм номинация вылӧ дась, сходитӧ, да, тайӧ проектыс. Вермам висьтавны, кыдзи бурджыка тайӧ проектсӧ лӧсьӧдны, оформитны заявкасӧ, медым унджык вӧлі позянлун вермыны, лоны вермысьӧн и босьтны сьӧм. Дерт, том мортлы колӧ уна тор йылысь думыштны. Мый кутас вӧчны, кутшӧм сылӧн календарнӧй план сідз шусяна лоас, да, кутшӧм мероприятиеяс нуӧдны кутас, кодъяслы нуӧдас, а мый сэтшӧм мытшӧдъяс кӧсйӧ венны тайӧ проектнас, аслас проектнас том морт. Сы вӧсна мый быд проект должен кутшӧмкӧ мытшӧдъяс венны. И лоны кодлыкӧ колана, да, тайӧ проектыс? Да, дерт жӧ, кодлы тайӧ проектыс. Абу сӧмын меным, да, кыдзи том мортлы, а кодлыкӧ нӧшта, тайӧ йӧзлы, кодъяслы тайӧ колӧ проектыс. А кутшӧм вот проектъяс, гашкӧ, вот лыддьӧдланныд колян вося проектъяс, вот мый вӧліны кутшӧмкӧ сэтшӧм проектъяс, кодъясӧ пырӧдчисны вот том йӧз, да, и вермисны, шуам. Ну, пример вылӧ, шуам. Но вот верма шуны, мый проектъясыс зэв разнӧйӧсь. Эмӧсь творческӧй проектъяс, фестивальяс, конкурсъяс, эмӧсь велӧдан проектъяс, кутшӧмкӧ нуӧдӧны семинаръяс, шуам, да, эмӧсь проектъяс, кӧні петкӧдлӧны картинаяс выставочнӧй, рисуйтӧны мыйкӧ. Шуам, зэв интереснӧй проект вӧлі Усинскын, сійӧс уже вӧчӧма нин, реализуйтӧма, и нывкаыс уже став документъяссӧ сдайтіс тайӧ проектъяс кузяыс, шусьӧ «Кукольная мастерская. Душа, завёрнутая в ткань». Нывкаыс чукӧртіс челядьӧс, и нывбабаясыс, кодъяс уже оз нин уджавны, пенсия вылын, да, и наясӧс велӧдіс вӧчны, вурны аканьясӧс. Аканьясӧс, да. Абу, оз кыйны, а именно вот тканьысь вурны аканьясӧс, дӧра аканьяс. Зэв мича аканьяс найӧ вурӧны, и сэсся найӧ Усинскас вӧчлісны некымын выставка. Вот, зэв бур проект, зэв интереснӧй. А тайӧ аканьясыс кутшӧмкӧ традицияяскӧд либӧ дзик абу йитчӧма, да? Абу йитчӧма традицияяскӧд. Не республика, не кутшӧм, Россия. Тӧданныд, ӧні зэв мичаник аканьясыс вурӧны, современнӧй тайӧ, тӧданныд, да? Ӧнія кадся, быдлаын вузалӧны сэтшӧм мича аканьяс, мича кузь юрсиа, пухленький сэтшӧм. Ага, ага. Сэсся тайӧ аканьяссӧ найӧ сӧмын выставка вӧчисны или вузалӧны? Ог вермы шуны, вузалӧны али оз, ме чайта, мый быдӧн колис аслыс, сы вӧсна мый аслыныс вурӧны аканьяссӧ, но дерт, сэсся кор проектыс помасис, позьӧ нин вӧчны мастер-классъяс, платнӧйяс, позьӧ вузавлыны тайӧс кодлыкӧ мукӧд йӧзлы, кодлы окота татшӧм аканьяссӧ босьтны. А мый сійӧ сьӧм вылас сылы сетісны? Вот сійӧ босьтіс грант, мый сылы сійӧ сьӧм вылас вичмис? Вичмис, сійӧ вермис ньӧбны некымын вурсян машинка. Эз ӧтикӧс, сы вӧсна мый сылы колӧ вӧлі группаыслы морт, 10 машинка. 10 машинка, да, сылы сетісны. Сэсся сылы сетісны инструментъяс вылӧ деньга, материал вылӧ. А, ставсӧ мед тайӧ аканьяссӧ вурны, ставыс мый колӧ, да? Грант вылас ньӧбаліс материалсӧ, став вот кружеваяс, сунисъяс, мый колӧ сӧмын, да, кутшӧмкӧ кӧм аканьясыслы. Но тайӧ ыджыд сьӧм артмӧ, да? А ог помнит, кымын точно сійӧ босьтіс, 300 гӧгӧр сюрс. И сэсся бӧрас, вот тайӧ грантсӧ сійӧ, значит, кор мортыс вӧчас нин, мый колӧ вӧчны бӧрас. Вот унаӧн оз гӧгӧрвоны, мый тайӧ вот грант босьтӧмыс, тайӧ абу ведь сьӧм нажӧвитӧм. Вот, гашкӧ, та йылысь неуна. Да, дерт, абу тайӧ сьӧм нажӧвитӧм. Том морт, коді сетӧ грант вылӧ заявкасӧ, сійӧ оз вермы аслыс лӧсьӧдны зарплата, шуам, грант вылас, да, оз вермы аслас командаяслы лӧсьӧдны зарплатасӧ, корны зарплата вылӧ сьӧм. И оз вермы босьтны вот сійӧ услугаясысь, мый сійӧ проект кузяыс лӧсьӧдӧ, да, шуам, ме лӧсьӧда вот мастер-классъяс, да, ме ог вермы участникъяслысь, кодъяс локтӧны ме дорӧ мастер-класс вылӧ, корны деньга. Быд участниклы тайӧ должен лоны бесплатно, сьӧм босьттӧг, да. Дон босьттӧг. И сӧмын кор ме отчитайтча тайӧ деньгасьыс, сьӧмсьыс, менам помасяс проект, ме сеті став финансовӧй отчётъяссӧ, документъяссӧ, сӧмын сэки ме верма заводитны кыдзкӧ сьӧм нажӧвитны тайӧ инструментъяснас, оборудованиеяс, ставнас, мый менам коли грантсьыс, вот тадзи верма нажӧвитны сьӧм. Бӧрыннас нин, кор уже став документъяссӧ сдайтӧма. Артмӧ, мый вот тайӧ аньыс, шуам, сійӧ ньӧбис машинкаяс, сійӧ ньӧбис дӧра, сунисъяс, ну, артмӧ, мый сійӧ дӧра да сунисъяс, шуам, видзас сійӧ тайӧ аканьяс вылас, и сылӧн колясны тайӧ машинкаясыс. Тайӧ 10 машинка. Сы вӧсна тайӧ 10 машинканас сэсся сійӧ вермас водзӧ, сійӧ оз ков некодлы бӧр сетны государстволы. Оз ков. Сійӧ сылы кольӧ. Сылы кольӧ. И водзӧ. И сійӧ вермас вӧчны, мый кӧсйӧ тайӧ машинкаяснас. Водзӧ нуӧдны мастер-классъяс. Водзӧ нуӧдны мастер-классъяс, вермас дон босьттӧг сідзжӧ нуӧдны, вермас дон босьтӧмӧн нин нуӧдны, коравны йӧзсӧ. Тайӧ зэв бур тор, мый тайӧ мортыслы вот буретш тайӧ проект бӧрын кольӧ татшӧм тор, да? Да. Шуам, фотограф кӧ, шуам, босьтіс, вӧчис выставка, сэсся сійӧ. Да, позьӧ, например, лӧсьӧдны сэтшӧм проект, ветлӧдлыны коми сиктъясӧ, снимайтны, сэсся лӧсьӧдны фотоясысь кутшӧмкӧ интереснӧй выставка, петкӧдлыны тайӧ выставкасӧ, нуӧдны, да, проект кузяыс позьӧ ньӧбны кутшӧмкӧ оборудование, фотокамераяс, может быть, вермас лоны мый ноутбук, например, медым обрабатывайтны фотояссӧ. А сэсся кор уже том морт отчитайтчас тайӧ проектсьыс, дерт, тайӧ ставыс кольӧ сылы. И ноутбукыс, и фотокамераыс, и штативъяс, и ещӧ мыйяс колӧны. Став колана оборудование, мый сійӧ, шуам, гижис, мый вылӧ сійӧ гижис грантас, тайӧ сылы ставыс сэсся коляс, да? Да, да. И водзӧ нин вермӧ фотографируйтны, водзӧ мыйкӧ вермӧ вӧчны, да? Да. Уджавны, да? Гӧгӧрвоана. А вот тані то миян гижӧны телевизор видзӧдысьяс, кутшӧм арлыдӧдз позьӧ пырӧдчыны тайӧ уджас? Кутшӧм арлыда йӧз вермасны босьтны тайӧ грантъяссӧ? Росмолодёжлӧн грантовӧй конкурсыс тайӧ став том йӧзлы, кодъяс олӧны Россияын. А том йӧз тайӧ миян 14-сянь 35-ӧдз. Сідзкӧ, 14 арӧс кӧ мортыслы нин тырис. Да, сійӧ вермас нин пырӧдчыны тайӧ конкурсас, и 35 кӧ мортыслы, сійӧ тшӧтш вермас пырӧдчыны тайӧ конкурсас. Школьниксянь уджалысь том йӧзӧдз. 36 кор тырис мортыс, оз нин вермы. Оз нин, да. 35-ӧдз. Ага, гӧгӧрвоана. А кӧсйи нӧшта юавны, а Мый да кыдзи эськӧ колӧ вӧчны, вот медым проект быть артмис, проект вермис вермыны тайӧ вот Россияса грантъяс конкурсын? Кутшӧмкӧ эмӧсь гусяторъяс? Гусяторъяс, ме чайта, мый Росмолодёжь сы выйӧдз нин старайтчӧ, мед некутшӧм гусятор эз вӧв тайӧ конкурсас, да. Сійӧ лӧсьӧдісны зэв лӧсьыд методическӧй сборник, кыдзи методическӧй рекомендацияяс, кыдзи позьӧ гижны грантсӧ. Сэсся ми асланым шӧринын тшӧтш дасьтім методическӧй рекомендацияяс, кӧні петкӧдлім, кыдзи гижны колӧ, кыдзи оз позь гижны. Став тшупӧдъяссӧ, да? Да, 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 став. Сэні жӧ проектнӧй заявка, сэні некымын поле, мый колӧ обязательно мортыслы гижны, мый йылысь колӧ гижны. Тайӧ проект йывсьыс информация, общӧй сэтшӧм юкӧн, да, сэсся колӧ асланыд команда йылысь гижны юӧрсӧ, коді тіян командаӧ пырӧ, мый найӧ вӧчӧны, кутшӧм налӧн эм опыт, мый нин найӧ удитлісны вӧчнысӧ. Сэсся колӧ гижны медиаплан, кор ті кутанныд да кутшӧм соцсетьясын, кутшӧм группаясын публикуйтны, йӧзӧдны асланыд проект йылысь юӧрсӧ. Обязательно колӧ гижны мероприятиеяслысь календарнӧй план, кор ті мый вӧчанныд. И дерт жӧ колӧ гижны нӧшта ассьыныд пайтӧ, кымын деньга, даже абу деньга, а тіян асланыд ресурсъястӧ, мый ті сэтчӧ вкладывайтанныд, да, вот менам эм помещение, меным сетӧны, например, либӧ менам эм, ме ачым кута нуӧдны соцсетьяс, пабликъяс, тайӧ жӧ тшӧтш менам удж, тайӧ менам вклад собственнӧй шусьӧ. Либӧ ме кута снимайтны. Да, ме ачым кута снимайтны, тайӧ менам уджыс. Ме кута велӧдны. Да, тайӧ тшӧтш позьӧ петкӧдлыны кыдзи ассьыным пайнымӧс. А, сійӧ быть должен лоны, да, тшӧтш мортыс? Но, да, ассьыд пайтӧ тшӧтш корӧны видзӧдны экспертъясыс, эм абу ті мыйкӧ старайтчанныд онӧ вӧчны тайӧ проектас. Вот. И бӧръя юкӧн, мый колӧ заполнитны, тайӧ мый вылӧ ті сьӧмсӧ коранныд. Оборудование, либӧ транспортнӧй кутшӧмкӧ расходъяс, да, сьӧм тіянлы колӧ мынтысьны, ньӧбавны билетъяс. Гашкӧ, кодӧскӧ коранныд асланыд проектӧ и кутанныд мынтысьны сійӧ мортыслы. Боковӧйса мортлы. А, боковӧй мортлы, да, позьӧ мынтыны. Позьӧ. А артмӧ, оз став командаыс уджал волонтёръяс моз? Командаыс, кодъяс пырӧмаӧсь командаӧ йӧз, найӧ кыдзи волонтёръяс, найӧ ассьыныс пайсӧ пуктӧны проектас. Вот тайӧ шусьӧ софинансирование, мый ассьыныс пайсӧ пуктӧны. А ми вермам корны йӧзӧс, кодъясӧс ми сійӧ удж вылас, кодӧс ми асьным огӧ вермӧй вӧчны. Шуам, татшӧм пример зэв кокни, да, ми лӧсьӧдам образовательнӧй программа, велӧдан программа, но ми асьным огӧ тайӧ темасӧ бура тӧдӧй, та вӧсна ми корам бокысь педагогӧс, да, велӧдысьӧс. И сылы ми вермам мынтыны сьӧм. Но тайӧ сьӧмыс вермас, наверно, не ыджыд лоны, да, тшӧтш кутшӧмкӧ? Дерт, колӧ висьтавны, эмӧсь границаяс, но абу, ме ог шу, мый эмӧсь границаяс, но колӧ артавны шӧркодя, кымын миян мынтӧны ӧти часнас велӧдысьыслы, да, и артыштны, кымын час сійӧ кутас уджавны, и петкӧдлыны, мый миянлы колӧ та мында деньга. Мед эз вӧв тайӧ сэтшӧм ыджыд, шуам, часнас сылы мынтісны, шуам, 100 сюрс, да? Да, мед татшӧмыс эз вӧв, да? Да. Вывтіасьӧм мед эз вӧв. Вывтіасьӧмыс мед эз вӧв. То тшӧтш экспертъяс донъялӧны и видзӧдалӧны, зэв эмӧсь экспертъяс, кодъяс зэв бура арталӧны став сьӧмсӧ. А вот буретш татшӧм то юалӧм, гашкӧ, позьӧ оз босьтны грант пес поткӧдлан машина вӧчӧм могысь зэв ёна колӧ сиктын? И поткӧдлыны пенсионеръяслы дон босьттӧг пес. Машинатӧ оз сетны. Оз. Машина, да, пес поткӧдлан машинатӧ оз сетны. Оз, машина вылӧ деньгатӧ оз сетны. Ага. Гӧгӧрвои. Сідзкӧ, а сетӧны, но оборудование вылӧ сетӧны, вот шуам. Но эмӧсь сэтшӧм историяяс, кор машина вылас сетлісны деньгасӧ. Ага, сійӧ зэв ёна колӧ, зэв бура висьтавны, мыйла мен колӧ тайӧ машина, сы выйӧдз бура колӧ висьтавны, медым экспертъяс гӧгӧрвоисны и сетісны. Обычно всё-таки машина аддзӧны и сразу шуӧны, мый тайӧ огӧ сетӧй. Ага, гӧгӧрвоана. Зэв ыджыд аттьӧ, вочавидзӧмысь. Ме вот кӧсйи шуны, мый миян, мен висьталӧны, миян лоӧ реклама, а сэтчӧ ми бӧр локтам студияӧ. И ме нӧшта на висьтала, телевизор видзӧдысьяслы пырӧдчыны кора миян сёрниӧ, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь. А нӧшта позьӧ гижны WhatsApp-ын. Номерыс тшӧтш экран вылын. Елена, кӧсйи нӧшта на бергӧдчыны, да? Номинацияяс йылысь эгӧ сёрнитӧй. Кутшӧм номинацияяс буретш эмӧсь, гашкӧ, дженьыдика? Да, номинацияяс уна пӧлӧс, кыдз ме шулі нин, 15 номинация, и ставыс сэтшӧм, кыдз позьӧ шуны. Эмӧсь номинация, кӧн позьӧ гижны медиапроектъяс, например, да, зэв тайӧ номинация, паськыд номинация, кытчӧ унаӧн сетӧны заявкасӧ, сы вӧсна мый бӧръя каднас медиапроектъяс найӧ вот том йӧзыслы лоисны ёна интереснӧйджыкӧсь, коланаджыкӧсь, лӧсьӧдӧны подкастъяс, шуам, да, лӧсьӧдӧны школьнӧй радио, ещӧ стенгазетъяс, например, тшӧтш лэдзӧны школаясын, тайӧ школаяслыджык колӧ. Медиацентръяс лӧсьӧдӧны колледжъясын, вузъясын, вот, и там, та могысь колӧ велӧдны студентъясӧс, например, кутшӧмкӧ медиа навыкъясӧ, да. Вот, тайӧ медиа. Эм номинация, торъя номинация СУЗ-яслы, то есть шӧр велӧдан организацияяслы, да, кӧні позьӧ босьтны профессия. Налы торъя номинация. Эм номинация шусьӧ «Мы вместе», тайӧ добровольческӧй проектъяс. Ми тӧдам, мый эм сэтшӧм ыджыд премия «Мы вместе», вот. А тайӧ конкурсас тшӧтш эм сэтшӧм номинация «Мы вместе», кӧні позьӧ сетны, вермӧны сетны ассьыныс заявкасӧ волонтёръяс, волонтёрскӧй проектъяс. Мый бурсӧ ми вӧчам йӧзлы, кодъяслы тайӧ колӧ, да. Тайӧ сӧмын йӧзлы либӧ пемӧсъяслы тшӧтш? Позьӧ и пемӧсъяслы, пемӧсъяслы, кстати, эм торъя номинация, кӧні экология, животнӧйяс и сідз водзӧ. Эм номинация, кӧні, шуам сідз, историческӧй память. Медым видзны, да, медым видзны историческӧй память, кутшӧмкӧ ыджыд событиеяс серти. Позьӧ сетны проектъяс творческӧй, тайӧ тоже зэв ёна радейтӧны том йӧз тайӧ номинациясӧ, уна проект век быд во сетӧны. Татчӧ пырӧны концертъяс, фестивальяс лӧсьӧдӧны, позьӧ сетны КВН кутшӧмкӧ школьнӧй, либӧ прӧстӧ КВН том йӧзлы сиктса, да. И тайӧ дасьтӧм вылас сетӧны, да? Или оборудование вылас? Дасьтӧм вылас тшӧтш сетӧны. Да, оз сӧмын жӧ оборудование, сэн позьӧ корны сьӧмсӧ зэв уна тор вылӧ. Оборудование, билетъяс вылӧ, автобус медым арендуйтны да кытчӧкӧ ветлыны, позьӧ сетны, корны сьӧм медым сайт, например, вӧчны, да, информационнӧй услугаяс, позьӧ кутшӧмкӧ разработка приложений, тоже позьӧ корны та вылӧ деньга. То есть збыль вылас зэв уна тор вылӧ позьӧ деньгасӧ корны, кокньыдджык висьтавны, мый вылӧ оз позь. Вот. Эм кӧ кӧсйӧм, мортыс вермас локны и тӧдмавны, кыдзиджык, кутшӧм номинация лӧсялас сылӧн кӧсйӧмыс, да? Да, да, дзик сідз. Номинацияяс та вылын оз помась, эм спорт, спортивнӧй проектъяс, да, кыдзи асьтӧ бура, здоровье бӧрсяд следитны, сэтшӧм проектъяс вылӧ позьӧ сетны. Сэсся корны деньга, сэсся кутшӧм ещӧ вермас, сэні номинацияяс эмӧсь. А спортас сійӧ вот пырӧдчӧны кор найӧ буретш артмӧ кутшӧмкӧ тшӧтш мероприятиеяс, шуам, ветеранъяслы вӧчасны, да? Вермасны татшӧм мероприятиеяс лоны ветеранъяслы, том йӧзлы, школаын велӧдчысьяслы. Мед спортӧ пырӧдчасны, да? Да, мед спортӧ найӧ пырӧдчасны. Вот. Эм номинация торъя йӧзлы, кодъяс вермытӧмӧсь, да? Вермытӧм йӧзлы. Да, вермытӧм йӧзлы сэтшӧм номинация эм, кыдз ми вермам отсавны тайӧ вермытӧм йӧзыслы. Тоже кыдзкӧ пырӧдчыны, либӧ лӧсьӧдны налы кутшӧмкӧ условияяс, лӧсьӧдны, шуам, мыйкӧ, небӧгъяс лыддьысьны, например, синтӧм йӧзлы. Ага. Позьӧ татшӧм. Либӧ волонтёравны, шуам, либӧ волонтёравны, да, сёян новлӧдлыны, или ещӧ мыйкӧ. Но тайӧ должен лоны проектыс бура мӧвпыштӧма, кыдзи нин ми шуим, да? Дерт, колӧ лоны бура мӧвпыштӧма тайӧ мыйкӧяссӧ. Вот ещӧ татӧн юалӧмъяс. Эм абу статистика, кымын проект сетӧны Комисянь федеральнӧй конкурсъяс вылӧ и кымын проект вермӧ? Дерт, татшӧм статистикаыс миян эм, ми быд во тайӧс видзӧдам, кыйӧдам. Быд во миян быдмӧ проектъяс, вернее, кыдз сійӧ шуны, быд во унджык и унджык сетӧны проектъяссӧ, заявкасӧ. Кольӧм во вӧлі 99 заявка. 100-ысь ӧтик вылӧ. Да, этшаджык, да? Да, эз тырмы ӧтик заявка, медым лоис мича гӧгрӧс лыдпас. А воддза вонас вӧлі, так, 83 заявка. И воддза вонас вӧлі миян зэв уна вермысь, тайӧ збыль шуа, мый зэв уна, сы вӧсна мый 27 вермысь вӧлі. Быд коймӧд проект миян вермис. Кольӧм во татшӧмыс эз нин вӧв, кольӧм во миян вермис сӧмын вит проект, но миянӧс тайӧ эз конйышт, эз падмӧд, сы вӧсна мый тайӧ проектъяссӧ позьӧ ещӧ сетны и водзӧ. Ӧтчыдысь пробуйтлыны дасьтыны вынъястӧ, да, сэсся позьӧ сетны мукӧд грантовӧй конкурсъяс, сы вӧсна мый Росмолодёжьлӧн та вылын конкурсыс оз помась. Эм сылӧн заочнӧй конкурс ӧтик быд во, да, и сэсся эм грантовӧй конкурсъяс сідз шусяна форумнӧй кампания вылын. Кытчӧ форумъяс вылӧ том йӧз ветлӧны, и сэні тшӧтш позьӧ корны сьӧм асланыд проектъяс вылӧ. Та и вот челядь, том йӧз, кодъяс эз вермыны заочнӧй конкурсас, сэсся найӧ ветлӧдлӧны форумъяс вылӧ, участвуйтӧны и тшӧтш вермасны, да, миян эм сэтшӧм история, кор 20-ӧд воын миян уджалысьяс тшӧтш сетӧны заявкаяс, конечно, миян эмӧсь мероприятиеяс, код вылӧ сьӧмыс окота, но сьӧмыс абу. И ми тшӧтш тадзи ми керам, пырӧдчам. И вот миян вӧліны сэтшӧм историяяс, кор заочнӧй конкурсас эз вермыны, сэсся форумъяс вылын заводитісны сетчыны. Сэки онлайн форумыс вӧлі уна, 20-ӧд во, тайӧ пандемия. И коймӧд-нёльӧд форум вывсянь, коймӧд-нёльӧд заявкасянь уже вермисны нин босьтны сьӧмсӧ. Шуӧны, тайӧ йӧзыс быть кӧсйӧны. Да, быть кӧсйӧны, найӧ целенаправленнӧя сеталісны заявкаяс форум вылӧ, целенаправленнӧя дорйисны ассьыныс проектъяссӧ. Но таво эм выльтор грантовӧй конкурсыслӧн, вот ӧні медводдза, шуам, грантовӧй конкурс, медводдза сезон, тайӧ шусьӧ, да, а лоас мӧд сезон таво. Сійӧ кор? Сентябрьсянь заводитчас, вот медводдза сентябрьсянь и 30-ӧд лунӧдз. Сентябрь 30-ӧд лунӧдз. Да. А вот татӧн нӧшта юалӧм Лёша Сыхаевсянь. Кутшӧм проект Комиысь вӧлі медся ыджыд да медся ичӧт сьӧм боксяньыс? Гашкӧ, дженьыдика. Медся ыджыд проект — тайӧ «Универвидение». Пӧшти 2 миллион шайт. «Универвидение» йылысь тӧдӧны ставныс. Да, тайӧ вӧлі грант. Тайӧ вӧлі грант вылӧ. Ыджыд проект тайӧ миян молодёжный проектный офис Республики Коми, тайӧ ми лӧсьӧдім проектсӧ, и ми вӧчим, и ми вермим, да, тшӧтш тоже миллион да джын шайт вермим босьтны тайӧ проект вылас. Медічӧтъяс лыдсьыс ме верма висьтавны, подкаст «Голос Усинска» кольӧм во вермисны, воддза вонас вермисны. 60 сюрс босьтісны том йӧз. Висьталӧй, пожалуйста, вот кытчӧ том мортлы локны, медым тіян дорӧ кыдзи шыӧдчыны, гашкӧ, та йылысь неуна. Медым аддзыны тіянӧс, мед ті отсалінныд налы, шуам, гижны грант, гашкӧ, налӧн вот эм кӧсйӧм, гашкӧ, уна том йӧзлӧн, но оз на тӧдны, кыдзи да. Медся кокни миянӧс аддзыны ВКонтакте соцсетьын. «Молодёжь Коми» миян группаыс шусьӧ. «Молодёжь Комияс» миян быд лун петӧны тайӧ грантовӧй конкурс йылысь юӧръяс, кыдзи бурджыка сетны, код дорӧ позьӧ шыӧдчыны. Миян сэні жӧ эм виджет, кӧні позьӧ гижӧдчыны консультация вылӧ миян экспертъяс дорӧ, медым лӧсьӧдны ассьыныд заявкатӧ бурджыка, да, бурджык боксянь петкӧдлыны ассьыныд проекттӧ. Эм канал миян Телеграмын, тайӧ шусьӧ каналыс «Молоко», гижӧдчӧй. Да, да, да. Ми сэні пока этшаӧнӧсь на. Но чайта, тайӧ передача вылын унджык йӧз лоӧ. Да, чайта. Ну и позьӧ волыны веськыда миян дорӧ, миян удж вылӧ. Миян шусьӧ ресурсный центр добровольчества Республики Коми, и миянӧс позьӧ аддзыны, адресыс Коммунистический, 11, тайӧ академия зданиеын, коймӧд судта вылас каянныд и аддзанныд миян лӧсьӧдзӧссӧ. Зэв ыджыд аттьӧ. И вот нӧшта ті шуинныд, мый тіян лоӧ коркӧ матігкадӧ, буретш, да. Шусьӧ зэв интереснӧй кывйӧн питчинг. Да, да. Сэтчӧ воасны экспертъяс. Да, ми корам том йӧзӧс тайӧ питчинг вылас, март 28-ӧд лунӧ лоӧ, быд том морт вермас петкӧдлыны ассьыс проектсӧ и кывзыны экспертъяссянь донъялӧм, да, мый позьӧ бурмӧдны, мый йылысь позьӧ думыштны, гашкӧ, партнёръясӧс аддзасны, то петкӧдласны, мый позьӧ вот таяскӧд дружитны, позьӧ таяскӧд лӧсясьны. Вот, это экспертъясыс кывзысны и висьталасны ассьыныс мнениесӧ. А сэсся нин позьӧ бара бурмӧдыштны ассьыныд заявкатӧ и сетны сайт вылас. Да, а сайтыс шусьӧ «Молодёжь России». Вот, либӧ позьӧ сідзжӧ гижны «Grants Росмол» и веськавны тайӧ сайт вылас. А вот нӧшта татӧн юалӧм. И быд деньга видзӧм вылӧ ковмас квитанция? Вот таысь. Да, колӧ быть петкӧдлыны, кытчӧ ті тратитінныд деньгасӧ. Кор ті мыйыськӧ мынтысянныд, тіян эм электроннӧй квитанция, позьӧ электроннӧй квитанциянас петкӧдлыны. Обычно деньгаыс воӧ карта вылӧ том мортыслы. И часто безналичнӧя мынтысьӧны, да, переводъясӧн, либӧ вот сідзи карта пыр. Да, быд чек колӧ чукӧртны и фотографируйтны. И ті вот ещӧ нӧшта ми передача водзын сёрнитім, шуинныд, мый оз кол виччысьны бӧръя кадӧдз, да? Да. Гашкӧ, дженьыдика, вот мый, кутшӧм лоӧмторъяс овлӧны. Март 30-ӧд лунӧ помасьӧ нин заявкаяс пырӧмыс, да, пырӧдчӧмыс, тайӧ медбӧръя лун, кор позьӧ сетны заявка 12 час лунӧдз. И вот кольӧм во ми вермим, сэтшӧм эм статистика, мый 9 час асылын вӧлі 1000 сайӧ заявка, а 3 час кежлӧ, кор заявкаяс уже дугдӧны нин вӧлі принимайтны, 3 час налӧн вӧлі медбӧръя минутаыс, да. Сэк кежлӧ вӧлі уже 6000 заявка. Позьӧ представитны, да, мый став Россияыс, том йӧзыс, кодъяслы окота тайӧ конкурсас пырӧдчыны, найӧ медбӧръя часъяснас пырӧдчисны, пырисны сайт вылӧ. И лоис сідзи, мый 2 часын, вот 3-ын должен вӧлі помасьны примитнысӧ заявкасӧ, а 2 часын сайтыс уси, дугдіс уджавны, ставныслӧн лоис паника, ми эгӧ удитӧй сетны, зэв уна нерва ставныслӧн лоис. Дерт, Росмолодёжыс тайӧс гӧгӧрвоис, и сэсся восьтіс 4 чассянь, ещӧ некымын час позьӧ вӧлі сетны заявкасӧ налы, кодъяс эз удитны сы вӧсна, мый сайтыс уси. Но медым татшӧм ситуациясӧ не веськавны, дерт, бурджык водзвыв сетны заявкасӧ, шуам, 29-ӧд лунӧ. Да, и не видзны бӧръя лунӧдз, мед проект тіян век жӧ прӧйдитіс, и эз кол мӧвпавны, мый водзӧ вӧчны, и виччысьны чӧлӧй во, артмӧ, оз кӧ артмы сійӧс сетны, да? Ну, сентябрьӧдз таво. Да, сентябрьӧдз. Кольӧм во целӧй во виччысисны. Зэв ыджыд аттьӧ сёрниысь, Елена, сы вӧсна мый, гашкӧ, вот унаӧн ӧні вермасны пырӧдчыны татшӧм проектнӧй уджӧ и гӧгӧрвоасны, мый вот найӧ вот кӧсйӧны вӧчны, но сьӧмыс мый вылӧкӧ оз тырмы, и век жӧ локтасны ті дорӧ и гижасны кутшӧмкӧ грантъяс. И тайӧ лоӧ унджык йӧз, зэв ыджыд аттьӧ. А казьтышта, миян эфирын вӧлі челядьлы да том йӧзлы республикаса шӧринын уджалысь Елена Рассыхаева. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ воас Виктор Савин драма театрын веськӧдлысь Михаил Николаевич Матвеев. Та вылын миян уджтас помасьӧ, ме янсӧдча тіянкӧд. Став бурсӧ!